Pinia bangke nilina le tuma fan PM Vishwakarma scheme APHUTHAK se labangso video lo nang than pachini ponik po la penali tum ke thek pon longing la bangke la bangso scheme ben ko piale si longi ma la pen ko ma tum se ka apply dun longji ma la pen ko son se ka apply nang ji ma lahai huya details nali tum la bangso video long thek pon longik po tang te aprang si KARDOM kadu kave Carbitage 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nali tum jong se la bangso YouTube channel long nang ko humri milang klote LABANGSO YouTube channel ta nalitum subscribe pon igdian non la pena dung head bell arjan ta dui hodar bangso dim ta nalitum ber pon igdian non la pena nalitum jong se chinghon pon ta LABANGSO videos ta mi share pon igon la pena like ing siba nalitum pi igon tang de pathiak pen non LABANGSO scheme APHUTHAK le lang pon lonang la pen che than pon lona tangte non pathiek pen LABANGSO scheme APHUTHAK le chithan pon onang la pen nili tak dak kitok an bangke nang than pon thai un edit ta hai mene la senali tum telegram channel long humri ram egon LABANGSO article links ta benali tum hodak thek long ikpo la pen official website links ta benali tum hodak long pon ikpo la pen nali tum official website la pen LABANGSO article long le input ta me nali tum LABANGSO scheme mate LABANGSO PM Vishwakarma Yojana LABANGSO details benali tum lang long ikpo tangte ni lista me pathiek penali tum phanang than pon jia phan ni lista me bor ipon ikpo lapen scheme amen bangla solo PM Vishwakarma Yojana lapen LABANGSO scheme ke launch pondak 17 September 2023 lapen LABANGSO scheme benefit analitum loan 2 lakhs analitum long pon ikpo 5% interest pen lapen skill training nang pi ikpo analitum phan lapen LABANGSO skill training nalitum kachar lima te ki pido na hots tame arniwang nalitum 500 atangka long pon ikpo mate pharo fo long pon ikpo lapen LABANGSO training judet benefit sarkar hin pen stame nalitum phan 15000 nang pi ikpo nalitum jongsi nalitum non ke claim bo masai dokan lapen furniture lapen darji tailor lahai hoya kam jongs nalitum claim bolte LABANGSO ahormu ke nam ji fandak 15000 nalitum phan pi ikpo lapen nalitum certificate lapen ID cards tame long pon ikpo lapen beneficiary labang kala son la artist lapen craftsman pusidak tokpos tame du ola asonson ke claim abang phi tum stame LABANGSO le bang cho endun ikmelo lapen putho dak kapachini alam the bang ke tokpon dak la son lo introduction nalitum dak pan lang igon LABANGSO PM Vishwakarma Yojana labang announcement bang finance minister Srimati Nirmala Sitarama ahin pensi release pono 2023-24 budget LABANGSO speech kaching wai hotsi lapen the full name of PM Vishwakarma Yojana labangke PM Vishwakarma Kusal Samman Yojana putapu ponlo nalitum la screen along thek ponlong ikpo lapen LABANGSO scheme lapan kachini labangke PM Vikas Yojana putapu lapen PM Vishwakarma scheme pustame pu iglo lapen 16 August Union Kevin lahai bang nilil anang than pon pachini pon ik elo lapen dak ketok lason dol simin min na point bang nilin nalitum phanang than pachini pon ikpo lapen penan ketok dak ding o dak nalitum thek polong po screen along lapen benefit bang lason helo nalitum ali ke long ji bang ke frangsi nalitum jongsi LABANGSO training lapen certificate jongsi training pidet pen certificate ID jong silong loput nalitum loans tame en ikmelo 5% interest pen aprang sinalitum pan 1 lakh alone bang nang pik pol LABANGSO loan nalitum chituik det lopulote 2 lakhs puthot nalitum pan nang pik pol lapen interest bang ke 5% no lapen nalitum skill training labangke nalitum claim training bang en ikvek nang pol lapen nalitum LABANGSO training nalitum kipi wai hot 500 mate pharo pho nalitum arniwang long pon ikpo lapen amo nili nai than sono lapen nalitum LABANGSO training complete nalitum han 15000 banang people laban nalitum sikang sita tu iknang nelo mate interest tame pi iknang nelo lapen nalitum identity card lapen certificates tame long pon ikpo lapen eligibility bang la sono kumama atum si apply dun longi ma polo tangte LABANGSO scheme labang ke lason lo hajera chedon chot lapen kumani mystery akam ke claim lapen kumadni ke dukan ke do lapen son do olo dak penang andak nalitum LABANGSO official website long dam pens lang dam ingo dak nalitum details tek pon long iget po lapen ladak LABANGSO article lo mal an tok pon pedalo lapen ke tok pon bang lason application will be artisan lapen crafts people
lapen craftsman atum si long pon ikpo lapen trades eligibility under PM Kisan Yojana labang ke lason lo dak nalitum thek pon long po fishing dak puthot dak do pon iglo fishing net maker lapen tailor mati darji lapen washerman lapen grandland maker lapen barber lapen doll and toy maker lapen basket mat broom maker lapen dak lason ok okitot ajal labangso kaslam tum ta labangso scheme ale chu endun longpo pe kiro ya tum stame chu endun longpo lapen pe ki chok atum stame labangso scheme bangke apply dun iglongpo mate long ikpo lapen garland maker lapen nason chukang ti batum stamelo lapen doll and toy maker la putla hai hui kijui a hormu kasemar la alang li tum stamela bangso le endun longpo lapen basket mat broom maker lai arphek ki jor chot lapen tar ki bu ho lapen ason son ki claim abang phi tum dak jogdun iglong po dak pen dak goldsmith sunar tum stame long ikpo lapen do olang hammer and tools kit maker lapen blacksmith lohar ho boat maker carpenter lahai to manta dak ali bange chu endun long ikpo mate jogdun long ikpo labang so scheme lapen documents ko PPA documents sikenang jima pulte nalitun labang so documents labang kela son hello Aadhaar card nang ikpo lapen voter ID lapen proof of occupation lapen mobile number bank account details income certificate lapen caste certificate nalitum ka apply hotsi labang so documents bang nalitum pig nang puthot nilin nang than pachini pon ikpo Aadhaar card nang ikpo lapen voter identity card lapen proof of occupation nalitum claim bom asai labang so ingsia proof nang ikpo lapen mobile number lapen bank account details lapen income certificate lapen caste certificate nalitum nang ikpo lapen labang so scheme labang ke all India lo mate Assam pupelo Karbi Anglong pupelo kadukawe stame jogdun long iglo labang so scheme bangke lason no lapen ka apply ninga process banga dak ketok bang lason no finance minister Srimati Narendra sta announce the scheme lapen on 16 August central cabinet la amun nilinan thano dak mena anda ketok pondo lapen nalitum jongsi jogdun example te labang ke nalitum koson si apply ik pola bang so scheme labang ke lason lo labang so scheme ka apply ji afa nalitum CSC along humri dam ignang po CSC center long dam pensin nalitum labang so scheme bang ke apply dun iklong po lapen labang ke elimina a mobile mate laptop non ilitum son bang ke apply ikno lo la CSC center long dam pen nalitum apply dam nang po lapen handa kenang so sort documents pen nilina than documents ating nalitum chepon ignang po lapen training bang ke konat sipi ki PG ma mate ko son ma labang ke la nang litum area komane wang ikpo labang nilita chinne komane wang igis tamela bang so scheme ki claim labang so scheme along ka chirab dun natum alang litum panang toy ikpo lason son jongsi nalitum area pen jongsi jogdun iglo pulte dak chiklang iglo te bang nang toy ikpo lapen konar ne training kipining ba koson ne labang ke aprang nang litum apply that si labang ke nang litum chini ikpo lason update bang ni lista me non mat ke long igelang lapen labang so update ni li puthot pi igwai po jongsi nang litum nang iki plote la si labang son update ki long verja phan nang litum labang so YouTube channel labang ke nalitum subscribe ik nang pola pen adung hesta me belarjan theglo labang so dim ber ik denon nili labang so update jong si long iglo la pen nili video upload lo puten nalitum a mobile notification ale pen nalitum birta karjolong da pranya pano asipada depend me nalitum documents son documents ke nang so documents nalitum chi thegi ngola pen CSC center long dam pen homri damigo pen labang so official website nili video description along stami pipon ikpo la pen telegram channel long stami pipon ikpo nalitum labang so official website along apply play ko batayang si dam pen homri damigo la pen details nalitum lang pon igo asipinia video long bang chethan chet masipina anding lo la pen nalitum dake tok anason bang nilita ingson so ni bana than pachini pon edelo na than ik thailo pulte video bangke 15 minutes ba 20 minutes an ding opolas ni an video bang pading pon pelo asipinia video long bang ansini likang ton pon ek pola pen ting ni pin penalito labang so video like ing cp kon la pen comments tamen nalitum tok pon ikon la pen video ta share ik tha karbeng lon arat tame
pachini iknang lapen palang iknang tangte domi thak me ka dukave karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do anfans tamen nilhen pen kardom to change your